At ang first vlog po namin ay maglalaro kami ng Pabobohan Challenge! So, what's up mga kachismis? Maglalaro po kami ngayon ng Pabobohan Challenge. Ito po yung pagbubunutan namin. Magbibigay po kami ng pangalan kung anong topic na mabubunot. Yung di makakapagbigay, maglalagyan ng ganito ng mukha. Okay, magsa-start na tayo. Unang bunot. Chang dan dan dan. Ano that way? Coffee brand. Anak ko, ba lang? Coffee baga ka, brand tea, kape. Kape. Okay. Okay, unak. Nescafe. Kopi ko. Great taste. Folgers. Ay, Folgers. So, sa nilay. 1, 2, 3, 4. Milo! Duma. Okay, next Ay, topic. next topic. Sige, bunotun. Vegetables. Vegetables. Ano vegetables? Sige, umuna Pero mo. ay ka, gulay. Tanga, di ka pa. Repolyo! Tarong! Ano yun? Utong. Saluyot! Balangog! Rabo. 5. Okra! Sa bunganay! Karabasa. 4. 3. 2. Siyamo! 1. Nagbobo ka. Awang biti ko anan English ka daw. Amin na ka na! Tapos Ay, siga man na siga na ate, wala. Siyamo na. ha, siya ko na. Aha, ang siyak pala. Siya ka ang susublat. Saan natin? Ano siguro? Susublat. Hindi ko ang Another some. Awan ambok. Fast food restaurant. McDo, na. 1, 2, 3, go. Macdo. Dalbe. Chowking. Half chano. Atap! Rafael! May inasal. Siga! 5. 4. 3. 2. Bobo! Di pala KFC! Magkalang mo tara. Awan din! Laki na! Naalala ko Okay, doon. next. Nilagdak ka doon. Nagkar. May manager ka kumama. Country. Kandali. Philippines. Russia. America. Italy. Canada. Afghanistan. South Africa. Taiwan. Singapore. Thailand. Korea. South Korea. Joke lang din. Ano, joke mo tayo. Lang. Joke lang din. Joke AJ is fine ko lang. Joke ko lang di di ka Okay, next topic. Sige na Ay, din. uso. Sak. Milk tea store. Ano ka? Ano? Milk tea. Milk tea store. Di milk Tigari. tea brand. Ay, milk tea brand na. Nga milk tea Store ko, establishment. brand. No, kala, digi brand. Digi ta ko. Nagan. Nga, go. Papalo ka. Ay, kasyay. Uy. Diyan mo man no milk La. tea. This Marias. Infinity. 5, 4, 3, 2, 1. Nagbobobo mo. Digi kalabang ko. Ano pa yung ano? Trioca, tiza, with nitilaang. 30. Isa pa yan. Okay, next. Sino nagbunot? Sigan. Dan, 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 dan. Apa to siya? Sikat! Ay, siya.
Color. Nalaka dito ay ang mga taga-sikat. Kakuma. La! Red. Blue. Pink. Yellow. Green. Yellow green. Sky blue. Indigo. Violet. Ada pa yung baga? Gap! 5! Ano ka? Alam mo na. Orange. Orange. Gray! Maroon. Red, orange. Black! Red, violet. Violet. Duduwa na wala Nagbobobo kayo. Kapag bila, dagdagan siya. Sigang kan. Ulitan tayo tumanan. Ito ba natin? Animal. Apa tagbunot ka man? Saan? Giraffe. Rhino. Dog. Dog. Zebra. Lion. Dog. Cat. Tiger. Gorilla. Cicada. Wala. Alligator. Orangutan. Ah? Orangutan. Hippopotamus. Fish. Fish. Animal. Iguana. Nagriligat ko yun. Basic. Iguana. Chicken. No. Monkey. Monkey. Bobo. Gorilla kanya ka na. Wala. 5, 4, 3. Pusa! Bagak. O siya, pinagbobobo kayo. Ang mga ng pusan. One cat. Ay, cat. Kasabali ka dito yung pusa. Sabali ka. Nice one. Okay, ano na? Fruit. Fruits. Lain kayo di naririgat to. Yes, Ito naman di basic on. Ano ka dito? 5, 4. Ubas. Banana. Apple. Salamage. Strawberry. Lychee. Apple mango. Mango. Sabali mo ta. Apple mango. Joke lang, DJ na lang. Mga kachismis. Baba, uray naman. Mga kachismis. Agsaba. Ayo. Ayo. Alalag ko. Makikita po naman natin kung sinong pinakabobo. Sinong pinakabobo. Last one. Isa Last kami. one. Mga taga-oging. Kunayo ko sa balik. Ano nga taga-maging gaga? Apos wala viewer ko. Last one. Last one. Apos yung data. Ha. Brand name, liquor. Brand name ng alak. Black label. Hennessy. Impilay! Ginebra. Ada. Colt 45. Bilog! Ito na yun. Ginebra. Adam mo, di kapitan ni Nebra ko naman. Okay. Red horse. Smirnoff. 5, 4. Ako rin! Ako punta doon! Salmig. Alfonso Light. Red horse. Ale, ano? Ano? Red horse. Bobo na ibagay. Samig! Kunan! Ibagay na red horse kasi marunong kang nagtatay. Ay. Sigan sa mo na lang ibagay. Okay. Okay, dahil dyan po